Hin sei inge kate. Amasapen in, kipa thu kahin sei masapen in. Mi date 3 a pat gal le tol um in, nangho jong naboi uvin, kei jong kaboi in, iboi soh kei uve. Adeh deh in gamsung a gal jam jong tamtah um in. Tuni jingkah tah hi, ipi a nangho hi kahin kou u ahi dem, ti jong chu gel mai thei. Thil lentah kipe jou hen lang hin, alheh deh hin. Ahin hiche jong chu hung hi jep hin. Ahin, ipi jeh ham iti ahile, hibang genthei hahsa atam lai tah, kei jong kahahsa, nangho jong nahahsa soh kei uve. Hiche chu ahetu a Pathen ahin na. Hijongle 2017 a kipat na, ipi ham, eiho society sunga, eiho tia, eiho chilang Kangpokpi District sunga, PSA, Thadou Student Association Secretary sa. Lamkai hung kipan a pan, igamsung sunga hin genthei hahsa tamtah kimu, imit na kimu ahi na. Imit na kimu, iti tah le khatvei beh le akikithopi thei dem tah lunggul ana kinei. 2017 a hung kipan jou a pat hin, imi sa genthei hahsa ho ding ahi. Thei ten kin hung kipang peh. Tuchung gal le tol in jong, galjam ho, sopi ho dingin jong, sun le jan nakilhai in. Ipi tu jeng kahi, ipi a, nangho kahin kou khom uva ahilou le, iga kisuh khom ham iti ahile, injon jong neokhat kahin sei tan. Agenthei a hahsa ding kiti jongle, atam atam hi eiho Motbung khosung jeng ngai jong kati ahi. Hijongle, ipi ham, genthei nachung lum a jong, gentheina khat um kit in na. Hiche ho chu kigel in ahile, kanu toh kakihouvin, kaloinu toh kakihouvin, ai, ipi le sopi ho ding beh in khatvei beh. Aga, themkhat beh ga ngaijang u hite, ti lunggul nei puma chu. Tuin kahi, kahin kou u ahin na. Insah ka inlhang hui lang lang a jong tamtah um thou nai ahin. Hijongle, thil dinmun kive in, amaho hi aphai ati dung, ati lhon dungjuia chu, tunia hi, ipi ham, naboinau naga manchah thei u ahi jongle tia hi na. Hin ti gong ahin, tua hi tu chunga hin, ahoi apha jong hung hilou maithei nante. Hijongle, Pathen in phasah a, Pathen in mihem phatthei aboh teng ahile, sang ahoi jong kibol ti thei chu. Hilou ham na. Hiche chu ahin, hiche chu tulai society a, tuni kah a, ham, tuni kah phat tah, nangho koma kahung tao nom chu ham iti ahile, nangho society sung hi, nangho nahet u ahin. Insah inlhang ga kidemto ji ve, aphachom ding hilou kati, nangho society chu. Insah inlhang ga kidemto ding, mi anjang ding ga kiseise ji ve, nangho society. Ahin hitabang society lah hin, nasopi pau, nanao pau, kei imacha jong kahipon, hijongle Pathen in phat ahin gong, ahin gong gong in, eiho Sadar Hills sunga dinga Thadou Student Association, TSA Sadar Hills a dinga President a ningkum a pat a kahung pan jou ahin. Kavetna ahile society sunga tuni chan gei ahi, thilpha niseh a kabol e kiti vang ahi, niseh a kidemna jong pang kit lou ahi chu khoh dan ahi. Ei chun laga kihe ji lou na hi vang ahi. Mi khat chun, ai chi jeh me, khat ti jeh me, ei kiti teitei kati hi. Hitabang jeh hin sun le jan hin, khatvei vei le seiset ho jeh a hi ilunglhahna jong um ahi. Atheng theng a sei a. Hia chu, hui lang lang koi kakithopi, koi koi dinga sun le jan a ilhai vang ahi. Mi hin, ihin set teng le, ilungthim a hi thasetna kinei ji. Thasetna kinei ji jeh hin, thilpha jong hi bol ngah doh ding hipoi kiti ji. Abang le, imopohna kona jong hai ding hitam kiti ji. Eima changval a chu min eidem jong chu phat le, ipanna organization min ahin dem kit teng le, kingai jou lou ahi. Hichun, ana damlou i kaboipi jongle, ai ti jeh me, khat ti jeh me, ahin ti kit ding. Koima khat i kakithopi jong, ai ti jeh me, ti kit ding. Ana, hita chu adamlou, hahsa genthei ko kiboipi jong, hita chu min sei ding het het jing ahi. Ahi, eiho society hi, min sei ding ahet mong ahi eiho society. Koima ngansi jong ga kilou, ahivang a chu, mi chung thu isei sei teng le, asei ho chun khohsah lou ahin, ahin. Aseina ho chu, dinga chun aji. Hichun khat le vel thasetna kinei e. Hinla, kakitilkhouna hi ipi ham iti ahile, mi dinga chun pha ibol ho hi, mihem in eihetpi ahi, chunga pan eihetpi ahi ti hi. Kei le ka insung mite kitilkhouna hi jing jeng in na. Hia chu, kanu nung eitosot in, kaloinu ahin ti chun, ka inkoten eitosot jal a hi tunia hi hithei ji a kihi. Khatvei kasuhmil thei le khat gasei le. Mi khat in, amin jong sei pong tin. Khosung mama ahi. Eidem chu, eidem dem dan dan chu kahina jong het nam het lou kaha het. Eidem chu, asa kha sot leu jeng hi. Ei ha dem dan dan chu kati ahi. Ahile, kaloinu hiti tin nahung sei ati. Ahin ama koma ken kasei ti tham ti. Tua ei dem dem pa chun, chomkhat lou ten in pachat pai. Chomkhat lou ten in pachat pai le kati in, kasei jou ni ni thum jou a chu. Hiche, ya chu, society kiti hi tabang hi na. Achu mi dem a jong, chi lha a hilou le, genthei ding jong ahi kipon. Ahin tuna nangho koma kataona nom tham iti ahi. Jingkah nilhah a dingin, jingkah phaibu nehna diu, imutna diu, ithona diu, taona jiuvin. Hiche ho teng jong le khun, nahin geldoh leu chun, nikho khat teng le. Hiche sanga hoi jong ibol thei u chu la. Hiche hi kei kinepna hin tuin kataona nom na. Achu society sunga jong genthei hahsa tamtah umin, icho jong tamtah bol dinga lom umin. Mi ima hilou. Neocha jeng jong chu Pathen in sangtah doh thei ahi. Kei jong bol a idop da dan ti kei kitilkhouna ahi na tunia ahi. Hichu nangho jong lungphamo hih uvin lang, hahsa dehset kei ti jong gel hih uvin lang. Kei jong imacha kahi pon hijongle. Hitabang society sunga, inam igam sunga ding, mi kibahpi, thisan kibahpi ho dinga. Ipi ham pan akilah jing keu hilou hila. Naboinau nahsatna um jongle, lentah tah vang ahipon na hijongle. Kapanna thei um ahile, kei seh kahi pon, kapanna organization TSN jong, kapanna thei um a kahin panpi pi jeng diu ahi na. Tuni jingkah hin, thil jong chu, kasei banga chun, lentah ahi jongle, ka insung mite kakihou khom uvin. Keima langa kona, thil tham neocha cha kahin bol ho, kahin hop got na hi bou in na. Hoilanga pat a imu jong ahipon, hoilanga kona kakithum lele jong ahipon kati ahi. Hia chu, hoilang langa hung kilhaina a, Pathen in phatthei eiboh jal a loi le gol hoa kona, themcha cha hijongle, cheng khat cheng ni jongle kimu ho chu. Cheng khat cheng ni chu ken kasakhao a, ahiloule ka oipoh sunga kakineh chai sanga chu. Cheng khat cheng ni chu siki mo ja hijongle kaladoh a, nangho toh iman khom diu pa thupi kasah diu a chan chu kahin sei in tin. Hichun kataona nom chu ijo kasei tan. Jingkah nilhah taona, nin geldoh jing leu chun, nikho khat teng le. Tuna TSF Sadar President kipan, nikho khat teng le sanga kikal thei kit chu. Akikal thei nikho teng le chun, nangho kasuhmil lou hel diu ahi na. Hichun taona nin geldoh jing jing in, ti chu achaina pen a kahin sei in tin. Nangho kingaisei uvin lang aboi um lang kijamat u hitin na. Gal le tol lai hin, aban nang nei thang